Туора Күөллээҕи Кэскил оҕо уһуйаана нэһилиэк орто саастаах дьонун барытын кэриэтэ биэбэйдээбит кырдьаҕас тэрилтэ. Ферма кыһыл муннугун дьиэтэ көһөн кэлбитэ түөрт сыл буолла. Күн-дьыл баттаан уу-хаар кэбирэппит уһуйаана өрөмүөҥҥэ бэриммэт буолбутун туһунан хас улахан мунньах аайы ахтыллар буолбута сүүрбэһис сыла. Потолога сыбаҕа түһэн эрэр. Бэйэбит күүспүтүнэн сыбыы хатыыбыт, син биир онтойбут өр буолбат буолла дии. Ремону уже сиппэт буолла. Сыл аайы араас үлэлэри ыытабыт. Ол да буоллар син биир уже 40 сылгар бардаҕа дии. Кэтэргэ барбыт истиэнэ саккырыы турар сыбах субу-суллуо дьиэ үрдэ. Хонтуруоллуур ыстырааптыыр тэрилтэлэр харахтарын аалбыта ыраатта. Сырыы аайы ботуччу сууманы төлүүр манан аҕай буолбатах. Манна субботниктуубут даҕаны, сыбыыбыт даҕаны, пеналыыбыт даҕаны, туох баар сылытар үлэни батын ыытабыт уонна эргэ аата эргэ. Билигин холобур түнүктэрбит былыргы таас дьиэ тугунан тааһынан ойон олороллор, имир үрэллэр буолла, туох да сиппэт. Быйыл өссө тымныынан аргыйар быыһы-хайаҕаһы бүөлүү сатаатылар. Маныаха арыый сымнаҕас кыһын туран, онно эбии хочуолунайга саҥа оһох олордоннор дьиэ биллэ сылыйда. Ол эрэн толору хааччыллыылаах уһуйааны төрөппүт барыта ыра санаа оҥостор. Аны детсадпыт турар миэстэтэ ууга турар. Оҕолор таһырдьа оонньуулларыгар табыгаһа суох сир диэн саныыбын. Сыл аайы үлэһиттэр бары сөптөөх үлэни ремонт үлэтин ыыталлар. Онон биһиги төрөппүттэр быһыытынан детсадпыт түргэнник үлэҕэ киирэрин баҕарабыт. Норуот кэскилэ кэнчээри ыччатыгар, кырачааннарбыт сөптөөх условияҕа иитиллэллэрэ, сайдаллара олох ирдэбилэ. Дьүлэй нэһилиэгэр уһуйаан тутуллуутун боппуруоһа бу да сырыыга үрдүкү салалта отчуотугар кэпсэтии киинигэр туруоҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.